dhormo, Chatturarya Sotto dhormo sara prithibi kichu nei. Ei duniyan ede Chatturbido Arjo Sotto ninei, dhyan Arjo Sotto olode duniya, dhyan Arjo Sotto olode Buddho dhormo. Te dhyan Arjo Sotto hi? Duk age, dukkon utpotti karon age. Te dhyan olode goda biswo brahmando. Dukkon huot age? Hudu age dukkon? Hi hona gona sere age? Na gajot, na bajot, na ei dejot, na sei dejot, na poju pagi du, na onnanno bhut, pret, narogi, ba debota, Brahma, hudu age dukkon? Tahole iyano uttor olode, jekhane ponchoskondho, sekhane dukkho. Jekhane ponchoskondho nei, to dukkho no nei. Ponchoskondho ano hitte duk? Jonmo oi, joragrosto oi, byadhigrosto oi, muri jai, sok, bilap, dukkho, domonosso, upayas, opriyo sonjog dukkho, priyo biyog dukkho, tarpore je somosto ja pebar sai, sob somoi se dukkoni jalaton gore. Bek nor nari, are honna pebatte sar, hone hi drobbo hamona gorer, ar hi asa borosa, sini songram gurinei puron gotte, hodo je dukko puron, oneker hoito di ekjonor oi pare, osongkho manjor puron no oi. Ayam bijang na labhati tampi dukkhang. Hoide jiyan sai siyan no paide dukko. Karon dagi, saṅkhitena pañcupādanakkhandhā dukkhā. Hoide briefly judi hoda gele, ponchoskondhogan dukko songkipto are hole. Hudu ponchoskondhogan age, iyot nam rup, siyot o ponchoskondho. Sette pañcupādanakkhandho, rūpapādanakkhandho, vedanupādanakkhandho, saññāupādanakkhandho, saṅkhārupādanakkhandho, tarpore viññāṇapādanakkhandho ti. Ei ponchoupādanaskhandho. Ar ruppan hi? Matter. Hono ekkan rup, ja tumi mile morot, ugure dile poju pagi dega jai. Bek rup, rup, rup. Hi rup? Agun, pani, madi, uyo rup. Tarpore siyot moddhe asroy loi honna? Bedona, songga, sanskar, bigyan, ser borjon nam. Bedona ekkan nam, songga nam, sanskar nam, bigyan moddhe nam. Abar ruppan hi? Agun, pani, madi, boiyar, sonna, buloni. Ei seran seran songjog oinei nam rup tugedar oinei ekko skondho sristi oi. Pañcupādanakkhandho sristi oi. Songebe rup ek hotta sari mohabhut milinei, nam ek hotta sari, hi hoide, chinta chetona ninei. Iyot hi bedona, onubhuti, songga, songga lokkon, bedonar onubhob lokkon, songgar songga lokkon, tarpore sanskar olode obhisanskar lokkon, bigyaner bijanon lokkon. Ei somosto asto, asto guri jodi jog gore de oi, iya ser ser jodi jog gore de asto oi, ei asto asto jiyot thebo, sibe ekko jib prani, tar hoide nama rupa. Ei nama rupa jot so dukkan suot. Ilo dukto hudu nai. Dukkana olode jot pañcupādanaskhandho, jot hoide nam rup age, sot mui thang. Hobele ekku hoide dukkani. Jonmo duk, jora duk, byadhi duk, moron dukko, sok bilap dukko, domonosso. Ubaya je somosto dukkani age, se dukkani tumi hudu thago? Hai re, ei duniyar moddhe biswo brahmandore osthir guri nana babotte jalaton urot parat tumi dukkani je ago, dukkani je huot thago tumi, ei je ulat palat goro goda duniya, Are duk tumi hudu thago? Dukkana hotte hi? Jekhane nam rup ponchoskondho than, ami se janite. Jekhane namo nei, rupo nei, ebong ponchoskondho nei, se janot amar hono thebar jaga nei. Jekhane age ponchoskondho, jekhane age nam rup, jekhane age rup bedona songya sanskar bigyan, siyot olode amar sthayi basa bari, idikke uttor ede. Mane dukkanor uttor ede ai. Nana dukkani siyot thai. Jekhane stri purush, jekhane satta prani nam rup, sekhane ami obosthan guri, idikke guri mane dukkani uttor gore. Proshnor uttor. Tahole ei je Cariyojje Suttor moddhe hi dukkho somudayo Purushottom Acharya loukik asokta gyanigon here. Jiyot bole dukkho ebong dukkho somudayo biswo brahmandot je dhyan hudu, sini ode lokiyo. Jekhane lokiyo, sekhane age dukkho aro dukkho somudayo. Dukkho nei pai, dukkho nei utponno oi. Aro hi? Nirodh o margo sotto ero onukkon. Nirodh o margo sotto ero onukkon. Lokottoro na sot somo somo kon. Lokottoro na sot somo somo kon. Ade jot kade iya, hi hoide, nirodh thebo. Jot nirodh, jot margo thebo. Jot margo thebo, jot nirodh thebo. Otoproto somporkito gyan sotto. Senare hoide Buddho dhormo. Ei jette, ei je mane nirbanor rasta ba nirbanor pot, jekhane thebo porom suk, jekhane thebo porom suger pot, porom suk laber pot, porom suger thigina, jare Buddho hoye nirban. Ei jette nirban olode je somosto pap mar ogyan jonmo mrittu no thebo, nirban suge sresto nitto sugomoy, jonmo jora bedi mrittu kintu tate nahi roy. Sekhane nirban, jekhane nirban, sekhane pot, jekhane pot, sekhane nirban. Ei Buddho dhormo ede pot, ebong Buddher sei pholani ede nirban. Buddho dhormor sar jinisani nirban. Haje ei mane nirban ebong porom suk, nirban jate pottan follow guri pale debota brahma manuj ek somoy dorkar. Te sette nirban follow guribar pottan olode Buddho dhormo sil palana, bhikkhu sil, sramonno sil, bhikkhu sil ebong upasok upasika sil olode sei nirbano pot. Somoto bhabona, bidorsona bhabona olode sei nirbanor pot. Ebong somoto bidorson chorcha guri Sotapatti Sokridagami Arahatto margo phol pana olode ei sei somosto mane sadhonar phol. Orthat sil somadhi Buddher rastar ses ante je phol, jar nam progga. Ei jette, hi hoide, katabbekarajjena saggassa gamanena va, sabbalokadhipaccena sotapatti phalang varang. Buddho je hoye, prithibite ekchotro raja jodi oi, ar sorgete jodi bosoti gorai, trilokete adhipotto jotto bistap oi, Sotapatti pholo somo tothapi na hoi. Prithibir moddhe jodi ekchotro raja, orthat Chakraborti raja oi jodi ekchotro bek rajyoan, goda prithibi rajyoan te dohol gore, othoba sorgot raja Indro oi, emonki kamolok, rupolok, orupolokot pegoj lab oi, tobu Sotapatti pholer moton, Sotapatti pholer 16 bhagero ek bhago noi. Ei je karone Sotapatti phalang varang, Sotapatti phol, prithibir sob somosto moni mukta, probal, johorot, ei somosto dhon, man, somman, sob kichu theke ei Sotapatti mane srestho, Sotapatti margo pholer 16 angso noi. Tai Srotapotti phol panagan, Buddhor sompotti pana bujai. Sei nor nari, sei debota Brahma, sei manuj, sei purush, ja Srotaponno oba, sibe ar songsarottun, hi hoide, songsaror pase te ar bondhonot nei, songsar theke tar gomon poth nirban dige choloman. Ei sebabe nitto gotisil guri thebo. Totokkon na nirban poisai tar begot hobe na, sudu forwarding tar goti, gomon, nirban, until this nibbana, that is going on and on. Ja nirban mukke, totto nibbana. Ei dikke gurinei, ei mane, Arjo Astangik Margo, se se tar Arjo Astangik Margo chorchar phol, Srotapotti Sokadagami Anagami Arahat gurinei proggare bujai. Tahole proggar chorom sima, ta olode mane poripunno progga pele, tahole tara hoide Arahat, jabotiyo dukkani mukto nirban prapto. Tahole ogyan, ogyan je age, se ogyanor moddhe ek choturthangso, ek choturthangso ogyan jodi hoi jai, Srotapotti, dui choturthangso ogyan jodi hoi jai, monottun Sokadagami, tin choturthangso ogyan jodi hoi jai, Anagami, ebong choturthangso sompurno obidya jogon, ogyan jogon hoi prapto oi, te olode orohot. Ei sari arjo sotto songkipto dagi, ei jemon sari arjo sottor moddhe hi, jonmo jora byadhi mrittu apriyo milon joto priyo biyog jai na, priyo biyog ja, icche moto je hi hoide, ei mane ekkan monodrobbo, hi hoide, icche moto je mane lab guri no pare, ebong songkipto ponchoskondo, ei sitte tini bek dukko sotto moddhe bonno, ebong somudoy sotto hi, kam bhob, bibhob trishna, somare obidya ninei je obosthan, somudoy, nirodh orthe obidya, tin trishna ar mane ostitto bihin oi, tare nirban, dukko nirodh arjo sotto, ebong je sil somadhi progga podedi adine nirban jawa jai, sei pod olode nirban gami rasta, margo sotto. Dukko sotto songkipto are, sokol nam rup dukko sotto songkipto are, prani matro dukko sotto, somudoy sotto, sei ponchoskondo prani nam rupanor mane kendro guri age, lobh, hingsa, ogyanota. Ei lobh, hingsa, ogyanota maje age kamo bhobo, bibhobo trishna. Etai mane dukko somudoy arjo sotto. Tarpore nirodh sotto, jekhane kormo khoy, klesho khoy, lobh, desh, mohor ostitto nei, jekhane kamo bhobo, bibhobo trishna, obidyar sate songjog nei, tahole to nirodh sotto gurinei hoi. Se nirodh sotto sakkat guribar lai je way olode, mane sil, somadhi ebong progga. Ei sil, somadhi, progga olode Buddhor sei nirbangami rasta margo sotto. Songkhepe ei sari arjo sotto bistarito guri dibaratro bekkha gora jai. Ei duto hoda loi ses gora jai na. Tahole ikke je bhikkhu sramon dhormo hoda hola, dhormo hoda hatte hatte bole nola, gade gade gola, dhormo chorcha laga pore. Je bektibor sigibar agroho thebo, sutro binoy Abhidhormo sigibar agroho thebo, dhormo desona guribar agroho thebo, ebong sob somoi gobesona guribar agroho thebo, dhormoroti dhormonondi puri dhormo ram, puron koriya loi siyo monoskam. Ei onisya utponno jaha pigir gune te, biduron kore jogi sadhona purite. Dhormoroti dhormonondi puri dhormo ram, puron koriya loi siyo monoskam. puron goriye loi siyo monoskar. Onisse utkonda manjor age, onisse utkonda age tar monot dunot alsi gore. Te siyot hi hoide, iya dhormo mane agan, sunde agan, hode agan, sikke agan, hotte agan, monot ragede agan, bekke hotte agan, hoide, to tara hide onissa. Tara mane issa mane homi jai. Tai sitte onissa utponno ja prithibi dunete, biduron kore jodi sadhona purite. Se onissa utkonta, ortho udbeg, utkonta mane gom no lagede ai, no rucche lagede ai. Dhormo gobesona gotte, alochona gotte, sunde birokto bodh oi, sette udi jande sobattun, undi undi gom lage, adi badi somoy nosto otte. Ejette bishesh probol icche lagibo, icche bele hi trishnage joy guri pare, icche sob kichu guri pare. Iyan ja desona guribar icche, sigibar icche, sunibar icche, hobar icche, bujibar icche thebo, sutto binoy obhidhormo. Ei se icchegani ede sobcheye mane priti lage. Jekhane icche thebo, tar priti utponno obo. Danor icche priti, sil palonor icche priti, sadhonar icche priti, sunibar icche priti, Buddho mane iya sutto binoy obhidhormo monot ragebar je ekkan priti utponno oi, ei sini mane hoye de ai. Iye hoide onisse utponno ja priti gunete, ja priti nete agebo. Gom no lage de ai, priti ne mane puji nei de ai. Biduron gore jogi sadhona purite, sadhona guri, sadhona rajyot tumi biduron gora puribo onicchagan. Hi oniccha? Jao, oniccha tui age, you can stay with me. Iccha hi hoide, mane go away, mane tabe dibo durot. Ei je mane unwilling, je somosto mental weakness, jeno tabe dibo de. Ei tabe dile